Amasan tuni nikho phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna velin peu hitin. Keihon kipa thu seina phat chomcha kahin man nom u ahin, Pathen phatna ho le Pathen loupina ho iphon jiji diu hi thilpha ahin, ahina bangin kipa thu jong iphong jou ji pouvin. Hichun tuni hin Pathen in itaona te ho asan a, dammona jat chom chom nei, adeh a Satan doi le kau thil a hon guhmang ding, suhchat vei ding, tha ding agot ho, chulai muna Pathen naitoh nauva, amina itao uva, ichu uva, ichudoh uva, Pathen in galjona eipeh uva, damna ichan te ho hi phonglou thei ihipouvin. Hichun eihon alethuhna ding dang ineipouvin, tunia hi Pathen phatna le eihuhdohna te ho, galjona eipeh te ho hi eihon jong imukhom uva, ihetkhom uva, taona a pan ilah khom jing theina diuva chu phat chomcha kahin man got u hintin. Hiche hi ikikimu ta. Chulanga hin pan nge na. Kiphalam pou tin. Mihing lunggel ho ipailhah uva Pathen in mantam tah ichoh jou lou diu, eihuhdoh uva damna eipeh pau chu Pathen loupina iphon got u ahibouvin. Chulanga, oi, pu isopi pau hi Saturday nia chu counseling kah a hi evangelist nu le loi te hon ana boipi a. Kikhan khan a chu asei u le gimnei mama jing hen ken kamu man poi. Chulai a tha ding agot ahi jeh a chu kiumdan sah ahin, keini hetlou kana na lheidoh vang vei kit uvin. Pot jong hi kihetto a che thei tam ti ho hi, aumdan thei, sol thei ho hi, a case dungjui a um ahin. Chua hi ningkah kisei jou pon tin, ana pot uvin ahile, adih chat chat pa kahin sei hi. Satan chu Bible a imu bang uva chu sagi ma ana kipui kit na hung kon kit ahi kiti chu imu uvin. Kisol nailou ana pot chu janin ahung kit in jan hin kataopi uvin akhoh cheh. Sagi ahin kadoh uva le sagi kahi ven ti tauvin. Chuchu Pathen phattheina jal in, Pathen hatna jal in jan hi in ama jong damna achangin thiman lou, meithal a ama le ama kikap dih sah ding ti chu ahin, hin ala hom na. Chuchu hin, na min ho, na umna ho, nin seipeh thei diu ham? Kei min ahile Jangkhothang kahin. Ka kho tah chu ahi ahile Haotah Phailen, Churachandpur District. Churachandpur District ahin. Gal le tol jeh in, melma teu toh gal le tol a kiboi jeh uvin. Kho hal hat nom phat in, hilanga, tu hin, Bethlehem Relief Camp a ka pansa uve, ti chu kan phondoh nom e. Ahile, nahung boi patna hi nang kihet dan a, iti a nahung boi patna nahet nam? Ka hung boi patna hi, hiche hi sot thim ahitan, ka theng thei hih in. I nati ji? Ama, hiche hi kati chung hi keima le keima hi, An kilhonpi um a. Aloinu chu la. Hung thei diham? I nati ji nang kihet dan a chu na. Kei hi Ipi hahna sah ji ham, ahile hahsatna pen hi, sah ham? Ka hahsatna pen hi adang ahipon. In pha ji tenga le hin. Ka dip alha ji in. Ka mu jouse hi kungbul hen lang mi hijongle hin. Ka kicha ji in na. Hiti hin hinkho kan mang ji in hi. Kichatna nei. Kichatna ka nei. Kichatna. Diplhahna, luchang natna. Mihem a dinga ha hin a khuti le. Kitha ding ho na lungam ji am? Chuphat le khun, kei le kei. Ipi a, ipi mansa a kitha ding? Thal. Meithal a kikap ding. Kikap ding ti. Gamleng hat mi hi in, Sakap them hile kilom in. A meithal a hi kikap lih jing ding lungchang a um ji. Neokhat a bol ding ni a chulai hung kipolut man ahin, Pathen min a ama huhdoh um tan, Pa Pathen i thangvah uvin. Aman tam mama jing in Pathen in angailu in tuni in chulai mun a hung kipolut man hih tale kikap lih ding. Tua hi kivui ta mai thei hin na. Jongle hiche hinkho chu Pathen in chance ape in tunia choh jou lou ding. Hitabang damna hinkho jop peh uva Satan in tha ding gotna kona huhdoh um pa hi mantam isa uvin Pa Pathen i thangvah uvin. Chulai mun hi nidang a nahung khah lou na. Kahung khah lou. Na lunglut lou. Adih chat chat in kihou te. Ka lunglut lou ti ding. Lunglut lou ti le het ding jing e na. Oi pi na sei dan tobang le dem kita na dem hile kilom in. Hinla, chulai mun chu Pathen in, Pathen natoh dihtah na mun ahi ti pa chu. Pathen in chulai mun a ahin puilut na, ama jong suhdam a um a, tunia hi amit tah le tahsa chunga thil lhung ho hi aphotchetna imu jal uvin Pathen i thangvah uvin ahi. Tua hi kicheh nasah tah chu na. Kicheh tai. Na tha se nalai am? Ka tha se tapoi. Hallelujah. Na mu chen tah chu na. Na het chen tah chu na. Ka het chen tah. Enge. Kicheh chep jing in hiche khel a chu sei ding adang aumpoi, Pa Pathen. Sangpen a i thangvah u chu eihon ibol thei sun u kipa um e, aban ban a um jeh chun na, ban ban in phat hin mang uving kating, nangni kon nan choi han diam. Nang hin choi jeng ta. Aloinu hi in chang kikhin nai hon o. Mani jong ka umdan sah u hin tuchan hi. Jan hi khat vin lah dung chun ama jong hi mi fel tah khat ni ding hin. Pahcha lei bol dinga na kigong pahcha hin. Pahcha lei langa site nan bol cha tha ding agot na. Gari chu lai na hung masang uva chu vel jat accident na ti um ai. Thumvei ka accident in ka thi thei poi. Thumvei accident a thi lou hi. Accident a thisah ding ati Satan in na. Pathen in kisem thah na man ding phat agonpeh nalai a chu thi lou hin. Ahin huda chulai hung kipolut in. Ka taopeh u le kilep lele jing, kilep lele jing in ka houpeh u le. Ahi chu kihedoh thei lou a, ilhep, ilhep mo, ilhep mo uvin. Taona kan man uva la hung pang thei ta hi a kisep lhu a. Hung kiphong a site hin na. Ajinu jong amu nom lou, aginmo ji tua jong hi theng behseh nailou taona ikop jing diu hin tin. Ajinu jong hin a tahsan hin tila tahsan jin, ana kap lele jin. Ka houset tha tha uvin. Ahin ama jong hi afel mama jing in. Potdoh ding, lai hi um non Satan chan lai a ama le. Aning u kihal e puidoh ding, kholanga khu tha ding ti hi agon gon jing ahin. Hia chu kiumsah ahin. Laiya um ho hi na pha hih ve tin ama hin keiho joh i oimo uvin. Atoh phan nei houset ve tin. Kon na houset nam kati, gate lang kache le security pa nei houset le kahung lut le kajinu la na ho atoh phan nei houset ve tin ama hi kilhaset kit in. Ipi ham ahet lou chu, a control um hen na. Hia chu athi ding nia ama laiya hung kipolut mana, Jesu mina kihuhdoh ahi e. Na min hon nin seipeh thei diu ham o? Kei min chu Niamneihoi Khaute ahin. Na loipa la? Kei kahile Paolemboi Khaute, Salam Patong a kon a. Tua hi Lingsiphai Relief Camp a. Lingsiphai Relief Camp a um. Pahcha lei a na kon ji am a? Ani le, nang lou ham, mi lou ham? Mi lou. Ipi na kabol? Ka a ni. Choi nai. Sum lo a na. Tu kuma chu nangnin jong na bol got hon ta chu na. Na kigot na vam? Na kigot hon chu na. Thilha ho na bol na i seipeh u ta chu. Tua hi la iti di. Na bol tete hon dem, na ngah hon de tam? Kibol pei le na ti hon nam? Kani le ngah de tai. Hallelujah. Pathen in adei poi, mihem a dinga pha poi ti het nom chu bol lou ding ahi jing in na. Chu Satan in aphalou ho bol teng le, itobang a chu chunga nomtah a natoh a. Ahile nangin ipi hah nasah ji am? Nangma kihetna. Aboi a nakihet nam? Aboi a chu kihet lou na. Thil khat isei a mi kham teitei tabang hilou le min bol u ti teitei tabang kikham teitei ho na. Pam pha kalung sung ho a hu. Kakitim jou ji lou na, kakininghal ji. Najinu hi ipi iti namu ji ong? Phat kai lou ham? Tua phat a. Tua phat a. Bang, bang. Amasa chu ipi ti? Ginmo um ji am? Ka guitar chu vet dinga ka ginmo lou na. Ka kicha. Na kicha ji. Ajinu vetna kicha jing hen na. Amit kho tin ajinu lang, ajinu he. Sei ding helou a mo um ji hen. Nangin ipi ti namu ji am aboina hi bai? Iti ji am? Aumchan ji ho khu, akhut avat lele ji ho, ahung lunghang phat le amit khu sal tengteng in atol ji in na. Kati aja ji in kamo kadan ji. Nang kichat tu han so. Nang na kichat. Ahung lunghang. Na kichat ji am? Choi nai. Na kichat ji. Ka kichat ji. Na jipan jong na kichat. Nang jong na kichat. Iti jong na chen khom khom diu. Apa tua na kichat nalai am? Ka kichat ji talou pi. Na kichat ji talou na. Nang la na kichat ji nalai am? Kichat talou. Chuchu hoiya kon ham te Pathen a kon ahi. Hallelujah. Pathen i thangvah uvin. Kahung kino thim lou le na. Kichih diu ahi, ihet diu deina jal a chu. Amaho hi janlhah hung kipui ahin. Nangho la hoiya na um ham o? Kei kahile Mata Relief Camp a um galjam kakho chu hi Thangja tak, Thangja kho a kipat hung kipan kahi. Ahile ama hi nachanu na. Amin ipi ham? Hoijoikim. Hoijoikim hi ipi ti ham? Ipi ti boi ji am? Amit toh aluchang na aluhai lukso ga ti chu hung kipan. Damthei lou. Damthei lou, kum 2 lam hung ching ta. Kum 2 lang hita na. Hoilai lai nan jan uvam? Jan chu jani, Lamka Nursing Home a hospital a kapui u, hospital a napui u na. Kho helou a um tah jeh a chu hospital a kapui le doctor ten normal hi ti vet u chu. Jeh chu ahile itah muna Pathen nasemtute kinga kipui le dam ngei ngei na ti kaginchat jeh u. Tahi kahung pui u hi. Oh, chulai mun, nana hetsah u ham, min nan seipeh u ham? Hetsah. Ahile nahung hah ni, ahung di thotho. Taona hi masat sah jiu a pha cha, nukhah pi nai koi u na. An thoh gep set uva kum 2 val an thoh uva. Upai um mong mong lou phat na chu. Taona mun a kiche ta hen ta, achaina khi a taona mun an jot u hin, Pathen in amaho jong damna pe in, nangin ipi hah nasah ji am boi? Ka luchang toh ka mit. Na luchang toh na mit. Tua dam tam? Na nalai am? Dam ta? Dana khat na. Ha? Dana khat. Dana khat na. Tua hi la dam tam? Na mit ho la? Pha ta. Nom tah na ha thei ta chu na. Ka kicha sa. Na kicha ji. Tua na kicha nalai am? Kicha talou. Pathen in nahuhdoh ta chu ama jong hi. Ina mu diu hin janlhah a kiboipi chu hin kau bol ahi. Lampi a hung vana ana mu uva, ka vetda behseh a la ka bol ahi ti chu. Ai ipi hi kivetda hita dem. Amel mel jong ka vet la, ka lunghang a ka vetda behseh a ka tha got hi mo ti jing chu. Kau ni kitho a tha dinga bol ahin, janlhah a ahung kipuilut man in ahile, ina huhdoh tauvin, Pa Pathen i thangvah uve. Nangni hoiya kona nahung ham o, henu? Keini Kangpokpi a, langa kona kahung. Kangpokpi, hoilai? Motbung sah. Motbung sah na? Zalenphai. Zalenphai. Motbung sah Zalenphai a kona hin. Ipi natiu ta deh naho chu. Ichan gei a kigotna na nei a, ipi tin nahung ham nahung kalson dan chu, gimnei kasah in tin janlhah chu kalungthim asuhkhah tanin. Kei hin, chilang che ding hi kangaichat lheh jengin. Ahivangin keiya kona hin imacha ahithei pon. Hijeh chun Pathen koma. Sot tam langa hung ding nagel na? Sot ta. Pathen koma katao, katao hina. Nana vet ji ham lai kha kimanchah ho? Kimanchah nang ka jao ji abang le. Thuphon um teng jong le ka jao ji, tia chu. Na kipah leu ka kipah a, na kah leu ka kah a, tia chu kipah tah ahi. Amun ka hung chot lut. Amun ka hung chot lut lou vanga chu kipah thanom tah ahi. Nangho toh hin pan kana lah khom jing ahi. Hijeh chun amun hi chot lut hih ding chu ka gel le ka thanom mama jingin. Pathen in hibanga eingailut uva, ihung milna mun hi. Pathen in hung uvin, eiti uva, eikou kou uva, eiti tuni geiya hi kachedoh thei lou ham katin, Pathen koma kakiphin nasatah in. Tuni hin Pathen in genthei hesoh kathohna a. Kagenthei ho jan hin Pathen in eipui lhungin tuni nikho in Pathen thahat pen, thanei pen, i Pathen in eisudam lhon tan kakipah behseh jeng, Pathen kathangvah e. Kakipah e. Ipi inatiu ham, ipi inatiu va nahung nom u ham? Naboinau, nangaichat u. Kaboi masanga hung chu kangaichat lai hung ding chu. Ahivanga kahung thei pon. Nachanu nanpui chu na? Ipi ti ji ham ma? Nao hi ina chu Pathen lungsetna chu ina chu imacha boi khalou. Sikul che popo le sikul a chu khohelouva um. Khohelouva um chu koimachan jong alona jeh hetpeh lou. Kei chun kajo khamkham a Pathen koma, Pa, eidinpi ding, eipanpi ding koimacha kanei poi, nangin neisuhdam peh lou le kati. Pathen koma kana thum thum jin le, Pathen in achate taona don louvin akoi pon, eisuhdam peh jin. Nan jen thou vam kholanga? Kajen lou pi. Athoh jing? Kathohsah jing, katao. Katao tailouva chu adang imacha bol ding kahet lou. Akum a sim hung lhing ta chu na, kum ijat tabang tam? Kum 3 val hitam kati chu kei hin. Kum 3 val ahin thoh ta na. Hahsa ama. Chulanga ahile nahung hah neh ve ipi tia chubanga ngaicha nahung mo, nahung hah u ham ipi ti ham? Akimo hung thei poi e. Iti ham? Kangaichat le avangin kei hin kan gel lou khat aumin. Hibanga kangaichatna kache thei lou hi Pathen koma katao ding avat in kan ti in na. Hichea chun, He Pa, keiya kona imacha la, 10, 20, sona ding la kabol thei tapon, tong thei louvin kaum tan. Sum le pai hol thei, phat thei neiboh nachate ho lah khat beh neitildoh peh nang hi nang mun hi. Eisol lut thei, nangin neisem peh in katin, Pathen koma kana taovin. Pathen koma kataona, Pathen in eilolhit peh jin. Pathen kathangvah e, kakipah e. Bhara ijat jat tam a? Bhara hi mi khat na 3000 3000 ahi. 3000, mi ni a 6000. Up down a chu 10000 val le hen na. Sum le pai neilou dinga chu ha ding. Chijeh a chu nahung thei lou na. Tua hi nahung thei u ta chu na. Hoilanga kona nahung thei u ham? Naovin. Kon nan peh u ham? Kachanu khat hi. Chulanga kache diu hen ati na. Kachanu koma hi kasei lou, lou jo na li sum nin thot in kati a na. Sum chu in thot phat na ama jong nung hetsah talou a kasel doh tai langa che na dinga. Akijenna dinga sum an thot. Nachanu ham? Chichu. Lou chu hijongle lang kalhun pou le Pathen eisudam tan te kati. Hallelujah. Amen. Ahile ama koma hi lang che ding nasei lou chu ipi jeh ham? Ama ding ham? Ama lou piu ahivanga chu tua hi jan hi apat a in phone uva kipa, kipa thu an sei sei. Hallelujah. Amen. Henge. Henge. Kachena nom. Hilang kaphah nom na jong hin kei ga het dan hin kaga gel le. Iti sei tham. Alungthim u asumo tabang na. Keiya pat a eisumo tabang um in kahe. Kakhohsah nau chu alhing jou thei mong mong lou khat khat aum in na. Hijeh chun. Ahivangin kasei lou vangin jan hi jong. Ni um hon ahin, alennu toh, amilainu um ahin. Jan hi chun video call an bol hin. Jan lha a kikhop pet uva chun. Kipa thu an sei in, kei jong. Pathen thangvah hon o, Pathen koma kipa thu sei diu hi kati. Kipa me. Ka kivailhah u. Nang min ipi ham boi? Na kipa am? Nengnunnem. Nengnunnem. I nati ji ham? Ka kichat ji. Na kichat ji. Lekha ho na sim thei jin am school? Na dei banga lekha sim thei talou na. Ha a? Ha mong mong am? Ha mong mong. Ha mong mong. Na kicha ji, na hoilai na ji am? Ka lu na ji. Na lu na ji. Tua la. Tua la nom na sa tam? Na hai ho nom tam? Na tahsa nom sel tam? Nom tam. Jan lha le tuin ka chi ka mel kikhel ahi tai. Jan lha chu go si na hung lhon chu le pachat nom ta chu tahsan ni tiang le ti nge la he tahsan ngai chu. An gam jut jing u ti di hen na. Kijanna dinga sum athum a. Lou ho chon dinga an pi pau he. Aman chalang ka lhun popo la ka dam ding heta, an jut jing hen na. Hin jun khel ta le tunia he, a sum hin peo he lunghan di dan dan chu. Hinla a tahsan na chu Pathen a hen an jut na mun cha jun khel poi. Tuni in, ahung lhun lhun va, a jan mama damna chang ta chu. Hallelujah. Amen, amen. Ta le, thupi ka sa khat chu. Ka pachat mong mong he, committee chan hi hung tauva, thanom a, kigong a, Satan in asuboi jia hung thei lou a um a, achai chana Pathen in lamkot in honpi e ti chu. Hung jing, hung jing a, chalai an jut jing. Kangpokpi langa kona nu chani hung in lhunna ding ka nei poi tiuvin. Hilai a ka pansah ding ahi tiuve, koi hi jong kihe lou, phone jong hin bol masa lou. Lai jong hin, khutia lhunna ding nei lou ho chu ahung ding a le. Ahung masang uvin hiti tin kahung diu ahi ti hi min an kimasei ji chu. Ahi chu macha jong umlou hung jing hon. Akei ni jong ilou kon toh kichai phat le bol ding toh ding suhlhei toulhei kithu hin ilal toh an sei uvin. Ahin tulai mi sei thei lou. Oi pin jou le number 4 pu khat toh. Kilepna chalai a jan khat jan ni gih a. Kiselna nei got hinte ti pou chu. Totna tabang ahi vang chu na. Kiheto lou ahi a chu. A chu hung jing hon. Lai iti ham ta a ha ho thim u jong la ama joh a lunghang hi chu. Lunghang a tui don a chiu jong le koi nei vai ti dan a atiu le. Tui don se hi uvin, bu jong ka neh diu ahi, ana kiti. Adei dei a neh u ahi tan na. Ai, i hon het lou a, masa kisei chu la, kholanga mi online a jao a, amun a um ho tabang a kigel, a in tabang a gel ahin. Lai si, i kholjin tham thim u la ma nom kei lou che. Ha, i u hi uvin bu jong ka neh. Gi jong ka gi ding, ati adei dei ni kisei hin. Koi cha hi a ta chu ham ham tai lal ta kei ni jong chu. Kimuto nailou jan langa chu an pui uvin le lai a. Houlha chu ho tao khom nai hen kichai chai in. O, vet thei jong lou. Adam mo nu sanga an pui nu i vet la khoh cheh kit cha mel hin a. Koi joh hung kipui hon ham kihe thei talou. Nang jen jun jing hon ha but chom nong um lou. Ahi chu i vetna le Satan in nomtah a kichepna nanei u hin. Sei ta, sei ta. Choi nai ta. Mi tamtah hin Pathen in evangelist teni amanchah a. Melse tahtah natna ho, eisuhdam ho hi mi tamtah in jamnop nan einei un. Jan lha a. Ka mitmu tah Pathen natoh le thilbol theina kamun Pathen kathangvah mong mong e. Amen. Pathen thangvah umdan chu vahchoi simlou, thangvah simlou. Pathen natohna ka mit tah in kamun. Ka lhagao lungthim jong kipan. Ka gentheina ho jouse jong tuni nikho a ka natna ho jong suhdam a ka um dan Pathen ka thangvah e, kipah e. Amen. Enge. Um ta din. Kipah lheh jingin. Ya chama jong kum 3 val an thoi tan tha ding atiu hen na. Tha ding a kibol ahin. Adeichat uva hel u le nop lou jeh a chu. Aloi ho akitep ma. Tha dinga mi ni kithoa bol hen kaosi. Chuchu Pathen in aphal lou jeh a chu anun jong tao nai ta chu pang ahin. Khutia le hiche phat na chu anu jong hi attack abol kit u chu. Anu akitha lou a le ama chunga nomtah in kichem thei poi tia anu hi abol kit u. Athisan achoppeh u le, hitia hi gop lha jeng ahin na. Tunia hiche jouse hi suhdam a um ahitan. Galjona eipeu Pa Pathen ithangvah uve. Pathen phatna phongdoh ding le sam dinga, keiho jong thei dan dan a chu kipa vetsahna Pathen loupi phong dinga hung ding kahiuvin. Hitabanga Pathen in aloupina le aphattheina ho chang thei dinmun a eikoi u hi amantam dan ihethem ji pouvin na. Tunia amaho cheng hi hoitah in kahin houpi uvin ahile akihet uvin. Seithem theilou te ihiuvin, hijongle Pathen in eihetpeh uvin tin na. Akipah soh kei uvin, thei dan dan a chu damna testimony chu Pathen loupina iga phon uva, isei thei sun u kahin seiu hin tin. Tunin hitabang ho chu ichoh tho diu hile, akum akum a hung kijan a dam talou chu la. Gop seh seh na hung vahlutna thilha hin atha kon cha cha chu lai a, Pathen in hilai muna Satan gal kajo ding ahi tina muna chu ahin puilutna tunia gal eijosah u ahi. Hallelujah. Hichun ibonchauvin Pathen phatna sam utin, eihon jong lunggil tah in damna eipeu Pathen chu thangvah u hitin. Abang ijachatpi uva ikiselpi ho hi Satan a dinga, Satan in cha chu nasatah a chance alah a, Satan kipah jin. Hiche ho jouse suhchimna dinga chu kahung dindoh u ahi. Ibonchan Pathen loupina naphong utin, eihon jong lunggil tah in Pathen loupina phong u hitin na, hiche chu keiho phat chaina hung hin tin, Pathen phatna ho jal in. Igel a le tamtah um ahin, seidoh theilou tampi aumin. As tunia hijat hi tukah lah a iboipi ho le Pathen in ihuhdohpi ho, aloupina te ho phongdoh thei a ium te ho, Pathen ithangvah uvin, chuti lhon chun, eiho jong taona lhasam pou tin, adin keini ding le kholanga taona muna taopi, mi kataopi nau, nahon jong nasatah in deljui jing uva, ikitho diu taona nasatah in kahin ngaicha kit uvin, thase louva taona a pan ilah jing diu ti chu achaina kahin tepna nom hin tin, Pathen thangvahna avelin kahin peuvin, nahon jong nabonchan Pathen namangcha u hen, nang phatthei naboh u hen. Hallelujah. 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 Henge, chi tau te.